Berikut manfaat cuci AC secara rutin. AC lebih dingin dan cepat mendinginkan ruangan. Kotoran yang dibersihkan membuat aliran udara lancar. Hemat listrik. AC bekerja lebih efisien sehingga tidak boros daya. Udara lebih bersih dan sehat. Debu, jamur, dan bakteri hilang, baik untuk kesehatan pernapasan. Mencegah kerusakan AC. Mengurangi risiko AC bocor, mati mendadak, atau komponen cepat rusak. Memperpanjang umur AC. Perawatan rutin membuat AC lebih awet. Menghilangkan bau tidak sedap. AC tidak berbau apek atau lembab. Suara AC lebih halus. Kipas dan mesin yang bersih bekerja lebih senyap.